Condoglianze, condoglianze. Buongiorno, buongiorno, e che pote- che potremmo fare? Buongiorno. Oh, dottore, anche lei è qua, che potremmo fare? Qua, cose che succedono nella vita. Oh, cummaredda, e 'u sacciu, vi pigghiati di colera, vi state pigghiando di colera. Eh, la vita, la vita. Chi vuliti chi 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 non putemu fari nenti. U cumpareddu chi è di la di la e 'u cunsola 'nnicchedda, ci vaju, ci vaju. Ma cu la vo diciri. Tu vo stari fermu con questi tuppetteri tu, scemu! Cumpari, mi dispiaci, chi chi voli chi ci dicu? Chi putemu fari, chi putemu fari? Io sacciu, 'u sacciu. Eh si, si, 'u sacciu, 'u sacciu, 'u sacciu. E 'u ziu si nni jiu, si nni jiu. Oggi tutti di passaggiu siete. Oggi ci siti, dumani non ci siti, oggi siti ccà, dumani siti ddà, cu si nni va prima, cu si nni va dopo, e la vita, la vita. E si nni jiu prima, prima si E si viri ca aveva premura, cumpari, quant'anni aveva? Novantanov'anni ancora po' fari. Ah, va, ancora, ancora bonu era, va, non è che... Chi putemu fari? E mi dispiaci, cumpari, pi so ziu, chi pozzu fari, chi putemu fari? Chi era chinu 'i saluti. Ma, ma comu fu chi, chi sacciu, chi si, si sintiu mali, chi si sintiu... Truvamu ca ucca aperta, 'u truvamu, e chi l'aveva rossa aperta. Non sintennu, sarà c'aveva fami. A quali s'ava manciatu chinnici cannozzi 'i sasizza. U figghiu. E poi si manciau 30 cutuletti, Spatti. Pirchì vitti uova mugghiuti ca iddu ci fa luntanu. Chi si manciau? E poi si potti sucari tutta 'a pignata c'o broru, e all'ultimu si allibbau si rantò vinu. Ah, pi chissu, allura 'u broru ci potti fari mali. A quali ottu litri si ne potti viviri. Ma chi ura fu? Allura, allura. Minchia, ma allura lu vosi iddu, va. Lu vosi iddu, forsi vosi iddu. Ma cu ci fici fari? Ma cu ci fici fari? Cumpari, mi ziu, mi Cumpari, a scusari se, se mi ho purtatu puru a me figghiu Iachinu, perché siccome non è che lo posso lasciare intra sulu, chistu è nicchieri caddatu, è comu una scimmia, zoccu viri rumpi, perciò a me mugghieri ci portatillu tu. E che posso fare? Speriamo che non si No, non si impressiona. impressiona, non si impressiona, picciriddu, ma perché si impressionari? Anzi, mu purtai macari ca avissi na busta pirchì chistu ci, quannu ci pigghia ogni deci minuti voli mangiari, perciò c'hai una busta china di filuni ca ti ti paninu imbottiti, va. Bonu, bonu, su, all'ultimu ni manciamu nuatri, macari su Cumpari, ma periculu. quantu se lo portano? Stamu aspittannu 'a lapa. Picchì ca lapa su l'hannu a purtari? E a iddu 'u fruttaiolu ci piaceva fari. Dammi un panino! Mutu, ca stai parrannu, cretinu, e a riri E aspetta, scemu, n'ha riri ca sto parrannu con il cumpari, no? Chi è scemu ca riri st'autru? Ora ti rugnu un filuni 'nta testa, vadda comu a riri sparti. Mutu, chi c'è in moto ccà in menzu a la casa, no? U facissi stari mutu, cumpari. Disgraziatu, a tia stannu taliannu, n'ha riri che ti rugnu un papagnu. Iddu sulu ci mancava. E ci dicu, Come ci riri rugnu un forti la papagnu, riri cchiù bestia. forti, cumpari, che ci pozzu fari? Non ci dissi ca era accussì u picciriddu. È scemu propriu. Bestia, non capisci nenti, non lo viri ca c'è in moto. Ma chi fa? Ci catti chi veri, ci catti. Disgraziatu, ci catti chi però moto, ci catti. Levati di ddocu. Ora tu rugnu, ora tu rugnu, te n'ha muccatu dui già, disgraziatu, dui filuni già t'ha muccatu, prima di veniri ccà. Mancia quantu un boccu, cumpari, e non lo posso mantenere, ci vai, chistu è, pare ca cu c'avi fermu solitario, s'havi di iddu. Ma fachissi stari fermu, fermu. Non stari nicchiamutu, ti sei pistiatu tuttu cosa ccà ti stai pistiatu. Cumpari, ma picchì u buttavu ccà stu carusu? Chista a villa l'ha buttari. E unni u portu? Mu portu a villa, cumpari. Ca certu. E stissu, su mu purtai cu mia picchì non lo posso lasciari intra. U sacciu chi ci pozzu fari, ci sugnu coppa, ci stai dicennu chi arriri chiossai, vidissi comu arriri. Arriri un bestia, arriri un bestia, U sacciu, fa arriri all'autri, chi ci putemu fari? Sutta u lettu si nfilau. Disgraziatu, sutta u lettu ti nfilasti, nesci di ddocu! T'haiu dittu nesci! Non mi fari fari uci! Stamu chiancennu, stamu arrirennu! Nesci di ddocu, vieni a ridiri, ca mi incazzu! Ai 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 ai! Cumpari, su puttassi a chissu! Di chi mi sta fannu cumminari, va va va! Senti, non pigghiate il lignu, ci rugnu un coppu di mani di scupa 'nta la testa, voi nesciri sutta ssu lettu! Ma chi si nesciri? Chi ci sono paratu un pocu! T'ha manciatu, ti dissi, due filoni t'ha manciatu, io ancora non ti, io avevo fattu pane sutta u lettu! Quantu mancia Comu ti pigghiu, ti, ti pesto, ti pesto, disgraziatu, ti pesto! Cuncettina, Cuncettina! Perché c'è una bella ha chiesto che mangia quando un Ma po'. finalmente mi sciste, disgraziato. Non mi ascuti più allora, eh? Non mi ascuti più. Ora sai come te le rugno, con la curia te le rugno. Un mano la dacci le Ma vattene, fotte, la dacci le fotte, ha chiesto. Disgraziato, ci cattichiamo i pere, i pere, i pere a moto ci deve cattichiare. Poi come ci cattichiamo pare che gli rideva, è vero, eh. È vero, compare, non pare che sta ridendo. Uno può dire, va. Ma sta ridendo per davvero, figlietto. Vogliamo, vogliamo. Ma sta ridendo. Ma chi è vivo o morto? Ma chi è sta Ma non è ridendo? vivo! Ehi, è vivo, guarda, e mi pare che era morto! No, guarda, state cangiando tutta la caizza! Che c'è voluto mio figlio Iachino per catteggiare il ciniere? Ma allora stava rubando forse! Guarda, guarda, io l'ho Sì, trovato, guarda, mi pareva morto! Disgraziato, guarda, senza volerlo l'hai risvegliato! Zio, zio! Zio, zio! Un zio! Ah, Quella rumba da capisce. Lo specchiamo! E che sta gente che entra? Allora stava dormendo! Come ti porta qua? Chi era Di Ignazio? cannile, sti sciure. Niente che spendiamo Ma soldi! voi è che mossi? Stavo passo come un Io davo passo morto. A danna vuoi stare fisso, che ti mangiavo le rete da mia tu. A quando fa un culo, io ti venire qua in per picchiare un dopo. Iachino, Iachino, Forza. scappiamo, che questo non ci tiene, Forza, una bestia! fuori! Fuori! Una bestia, Morto, scappiamo, eh. scappiamo!